i dam kim hia? Tuni in ah kong gen nop, kong pulak nop thu in ah, ka sung panin ah Jesu Topa ka Pasian Kha Siangtho in ah siktul sa tawh i na khat peuhpeuh i dawt bangin ah, tua bangin ah genkhiat dingin ah hong sawl hi. Tua bangin hong phu velvel hi ka sung panin ah. Bang hong genkhiasak hiam cih leh, mopo i bawl tak ciangin ah kiciamna zat loh ding cih thu tawh kisai hong gensak hi. Tua a Lai Siangtho hong piakna mun pen Mate a lian 5 a neu 33 panin ah en suksuk leng tua sungah na gen hi. Tu in ah en mopo i kitenna i bawl tak ciangin ah ei mihingte zatna pen koi dan a kizang hiam cih leh, na dam zong na dam kei zong, na khut a kim zong a kim kei zong, na khe a kim zong a kim kei zong, nuam na sa zong nuam na sa kei zong in ah, na sih dong hong tengpih ding hing ci-in ah kiciamna kammal i zangsak hi. Tua kiciamna kammal i zatsak pen Jesu in deih lo hi. Tua pen koi mun ah hong lak hiam cih leh, Mate a lian 5 neu 33na sungah en ding hi a. Tua sungah bang na gen hiam cih leh, a nuai en suksuk leh, tanglai-in mite tungah, Pasian tungah na kiciamnate uh pelh kei unla, ama tungah na kiciam bangun tungsak un ci-in a kigenna na zaksa uh ahi hi. Ahi zongin ken note kiangah kong gen in ah, hih ding khat peuhpeuh na neih uh ciangin kiciamna na zang vet kei un. Kiciamna in vantung na zang kei un, Pasian tokhom hi veve hi. Leitung zong kiciamna in na zang kei un, Pasian khengakna mah hi veve hi. Jerusalem khuapi zong kiciamna in na zang kei un, kumpi lian ahi Pasian khuapi mah hi veve hi. Kiciamna in na lutang zong na zang kei in, na lu tunga om samzang khat bek nangawn a kangsak, a vomsak thei loin, a vom pen na kangsak thei kei hi. Na gen peuhmah ahih leh hi ci inla, ahi lo ahih leh hi lo cihna tawh kicingsak in. Tua hi loin kiciamna kam na zat ciangin dawimangpa tawh kizomin thuman lo na hih lamtak hong kilang hi, na ci hi. Tua hi ciang Lai Siangtho sungah kiciamna zang ding pen Lai Siangtho lui hi in ah, kiciamna i zat nawn loh ding pen Lai Siangtho thak, Jesu hong pai tak ciang Jesu in ah zat ding hong phal vet lo hi. Kiciamna zangte pen thuman lo ahihna le dawimangpa tawh kizom na ci hi. Tu in ah en mopo i bawl tak ciangin ah pastor-te in ah na sih mateng kikhen lo ding ci-in ah kiciamna kam pausak mawk hi. Kikhen kei un i cih ding bek hi in ah, tua kiciamna kam pen i pausak ding hi lo. Kiciamna zang kei un cih tak ciang kiciamna kam pen i pausak ding hi lo hi in ah, bang gen hiam cih leh Lai Siangtho sungah Pasian gawmsate kuaman khen kei hen bek na ci hi. Tua tak ciang a kikhen loh nading uh limtakah i gen ding le a kikhen a le a lauhuaina thu i gen ding, tua bek hi in ah, i kiciamsak ding le kiciamna kam khawng i pausak ding na hi zenzen lo hi, mopo a bawl a kiteng pen. Tua ciang Lai Siangtho in hong lak hi, Lai Siangtho cih bang a i pai kul hi. Tua khit tak ciangin ah mopo i cih pen a taktak a a khiatna in ah siangtho kitenna, a siangtho le a siangtho kigawm in a pumkhat suak cihna hi. Ei tun i kiten ma YouTube ah i gamtat khit ciangin ah Pasian mai-ah, mipi mai-ah va kiteng cih pen ngaihsun taktak le zumhuai mahmah hi. Bang hang hih thu hong gen ka hiam cih leh, ni Lai Siangtho om ma in ah Isaac i zi ding Rebekah pen va kizong in ah, va kila in ah, tua khit tak ciangin ah Isaac in ah tengpih in ah, tua khit tak ciangin ah luppih pan bek hi. Tua pen Lai Siangtho om nai lo hi. Pasian mi siangthote tua bang na gamta khin ta hi. Tua ahih manin ah tua mun pen koi teng om hiam cih leh, Piancilna a lian 24 a neu 1na panin ah na sim suksuk le sim tua sung om hi. Tua ahih manin ah tu hun tak ciangin ah i ut uh bang i gamtat khit tak ciangin ah Pasian mai-ah, mipi mai-ah kitenna khawng i va bawlbawl pen ngaihsun taktak leng a zumhuaipi hi. Mi in i gamtatna hong theih loh hang na khempeuh a mu, amah mai a kiliah om lo vanglian Pasian hi. I gamtatnate nak hong tel lua hi. Zumhuai mahmah hi. Ut ut banga gamta a, a gamtat khit ciang kiteng ding a cite zong a letthat ding pastor-te in a thei a leh a letthat ngam, a letthat loh ding zong kisam hi. A letthat ngam a leh a siangtho Pasian lau lo hiam? Ngaihsut huai hi. Tua ciang a kiteng ding Pasian mai le mipi, Pasian mai-ah a kiteng dingte pen a kiten mah a, a siangtho takah a omte pen Pasian mai-ah kiteng ding hi na. I kiten mah a, i ut uh bang i gamtat khit a leh pen tua banga Pasian mai-ah i va hih ding hi nawn lo hi. Bangci hih ding, kilakna nei ding, Pasian nasemte sam ding, thupha kipiasak ding. Tua ciang i hih ding hi. Kiten mah ut uh bang gamtat khinte hih ding pen tua hi. Ahi hang kiten mah a, siangtho tak mah a omte i zat ding pen Pasian mai-ah limtaka a bawl ding uh tua kisam hi.